Naimbag arabi aming kakabsat. Sabado manen kadatoy ti kabsat yun ni Pastor Joey. Ti kadwayo ti panagdeposyon ken panagkararag. Sakbay na denggen tayo man wenno kantaan tayo man daytoy nga imno. Umasidega kan ka Jesus, nearer still nearer. Kadoen dak iti panangkanta ti daytoy nga imno. Umasidegak ken ka Jesus, di tabarukumu agsanggirak, yawat mukadi tay tatakyag, ket di tapusum aginana, ket di tapusum aginana. Umasidegak si papanglaw, awan datun ku uray anyaman, di labasul ko anarway, tiyeg kuwapu tapno ugasam, tiyeg kuwapu tapno ugasam. Umasidegak Diyos ko ken ka, kinadakes ko idian ko nida, awanen ninag ipangruna, nila ang Jesus anailansa, nila ang Jesus anailansa. Umasidegak di tarpad, aginggat gloria ti maragpata, uray pa'y agibusen tuy biag, kas dila nga umasidegak, kas dila nga umasidegak. Anya na nagpintas ti mensahe dayto nga imno. Kakabsat, iti daytoy abulan ti na mapagtalkan. Nakita tayo no kasano nga datayo ket nagbalin kan agbalbalin napudno ang mapagtalkan iti pamati na ipatawid kada tayo. Ituloy tayo man nakitain daytoy. Being a faithful steward of the legacy of faith that has been passed on to us.
Basahin tayo ti Deuteronomio, Kapitulo 6, versikulo 7 kan 8, kasi iti mabasa tayo. Isuruyo dagitoy kayitan nakyo. Saritain nyo idano ada kayo iti taengyo, uno ada kayo iti kalsada, no in kay maturog, kan no bumahon kayo. Igalot yo ida kayo iti takyagyo akas pagilasinan, kan ikabil yo ida, kadigiti muging yo kas marka. Kan iti verse 9, isurat yo ida kayo iti bautek ti balayo, kan kayo iti ruangan nyo. Ti eleksyon tayo ti dayto rabi kakabsat. Saritaan na ti bilin kadagiti Israelita, idi nga naawat da ti sangapulo abilin ti Dios, kadagiti dadto maalinlintag manipod iti Apo. Nabagaan daw no binilin ti Dios inababan kan Moses, nga isuro da dagitoy kaitanak da. Isuro da dagitoy kaitanak da. Inaldaw rabii, asi papanunod da. Iti pamati nga inda inawat. Kaya iti sursuro nga inda inawat. Manipod iti Dios, baban kan Moses. Living a legacy of faith, my dear friends, is a powerful stewardship principle that emphasizes the importance of living a life that reflects godly values and influences future generations. Kitaan tayo man, dagiti sumagmamanopuntos. No kasano tayo, nga agbalin pa yung mapagtalkan iti pamati at tinawid tayo. Umuna, we can be faithful stewards. Mabalin tayo mapagtalkan iti pamati at tinawid tayo. Baban iti, panang maintain tayo iti godly character and conduct. Maintaining a godly character and conduct. Iti Proverbio 22:1 saritaan na, mas pilyan tayo kuma iti napintas anagan. Madan tayo iti natakneng anagan. Ngem iti sanikwa. A good name is more desirable than great riches. To be esteemed is better than silver or gold. Kastamat iti umuna Pedro 1:15-16. Saritaan na daytoy tibilin ti Dios nga agtalin na tayo kun agtultuloy tayo kading agbalin ang nasantuan kas iso a Dios sa ikat nasantuan. Kakabsat, dagiti kababalin tayo kan nagitarami tayo. Iyan ninaw da kuma ti pamati tayo ti Dios. Setting an example for the next generation to follow. May kadwa, kasano tayo nga ababalin ang mapagtalkan iti pamati at tinawid tayo. Let us invest in relationships. Iti Proverbio 13:22 sertan na, a good person leaves an inheritance for their children's children, but a sinner's wealth is stored up for the righteous. Anya tikat ng ibaga kada tayo, kakabsat, nuadan tayo iti napintas a relasyon ito nagti pamilya, uno iti taeng tayo. Faith-based relationships with family and community ensures that our values and beliefs are passed down. No napintas ti relasyon tayo, iti uneg ti pamilya tayo. No napintas ti langan tayo, iti uneg ti pamilya tayo. Maipasa daytoy kay iti sumarsarno a henerasyon. Kay iti sumarsarno kada tayo. May katlo, living with eternal perspective. Genesis 23-25, saritaan na, no kasano, ani Abraham ka nagbalin, ana pintas, pagwadan. He prepared for the future by ensuring his descendants would continue to follow God. Sinigurado na adagiti kapututan na ket agtulong da iti Dios. Dagiti arami tayo itata. Dagiti arami tayo itata. Rumbeng nga agturong da kumaamin iti linteg ken iti dalan iti Dios. Tapno dagiti sumarsarno kada tayo. Anda pagwadan nga inda kitain. Number 4, kasano tayo agbalin ang mapagtalkan ti pamati at tinawi tayo? By teaching and mentoring. Panangisuro ken panangidalan.
Sublianan tayo Deuteronomy 6:6-7, 1:6-9. Isuryo dagitoy abilin nga inted ko kada kayo ti anak yo. Imaldit yo ida iti puso yo. Isuryo kalitan dagitoy kada anak yo. Saritahin nyo daytoy no adda kayo to nagtipagtangan. Uray no magmagna kayo ti dalan. No maturog kayo ken no agreeing kayo. My dear friends, actively teaching and mentoring others in the faith, especially our children, helps to ensure that the legacy of faith continues. Let us be faithful stewards of the faith that we have. Agbalintay ko mga rod, an matalek ti pamati at tinawid tayo. Agbalintay napintas a pagwadan, kay ti sumarsarno a henerasyon. Be faithful stewards of the faith that you have inherited from our parents, for parents, and let us leave a legacy of faith. Agkararag tayo. Agyaman kami kan kawapo. Agsipod ta, sika iti, nang ipalagip ka na kami. Ang masapol ng agbalin kami, ang mapagtalkan iti pamati na ingkam tinawid kaliti naganak ken kayti imununa kada kami. Apo Dios, pabilgam pa iti pamati mi tapno mabalin mi tagbalin am napudno a pagwadan kayti sumarsarno a henerasyon. Ti dayto rabii ipaay mo ti parabor kan panalakdim mo. Ipaay mo ti benisyon. Ipaay mo pa nakaagas. Ito'y adalan mo, ito'y adipon mo. Kan kayo ti amin nakadwak, iti da ito'y apanagdebosyon. Agraman ti pamilyada. May minsan pa'y dawatek, panakaagas kadakwada, aglalapusanan na parabor para kadakwada. Tinagan mo Kristo. Amen. Ti mo minsan pa'y kabsat, da ito'y ni Pastor Joey, sapay tati apoy payon nati parabor pa medisyon kada kayo kanti pamilyayo ita kantag nanayon. Amen. Bye bye.